sut da chi? Da chi'n iawn? Di pawb yn iawn? Dan diolch. Pawb sy'n gwrando, croeso Colli'r Plot. Os da chi heb rand arno ni o blaen, pawb nath atab wan. Ala Jones, Bethan Gwanas, Manon Steffaros, Dafydd Llywelyn a fi Sian Norddi. A da ni gyd y bobl llyfrau. A trafod llyfrau da ni, o da ni'n mynd i bod man hefyd. A hwn ydy Colli'r Plot mis Medi 2024. Dwi ddim cweit yn siŵr sut mae hynna wedi digwydd. Sut mae fis Medi a sut mae 2024. Ta waith. Be ydych chi wedi bod yn ddarllen? Dechrau ni fo hynna. Da ni wedi bod yn trafod sawl llyfr da ni wedi enwi, ond gnewch be liciwch chi. Be ti wedi bod yn ddarllen, Dafydd? O'n i'n gwybod sut ti'n gychwyn efo fi. Wel, Dechrau bod safon, cytuno efo chdi. Mae beth ti'n gael, dwy gyfrol dwi wedi bod yn ddarllen dros yr wythnosau diwethaf yma. Dwi'n credu na chdi Manon ddaru sôn yn steddfod ynglyn â cyfrol Hi-Hon. Ie. Neu Sian. o, ath y Y ddwy. ddwyych actually. Cos hwn wedi cyfrannu. Ie, does am byd fel hynna'n hyrwyddo, mae'n gret ydy. A mae beth ti'n gael, ond oedd chdi Manon wedi deud rhywbeth, sa fo'n ddifyr gweld be di ymateb unigolyn gwrywaidd i'r cynnwys. Felly nes i feddwl, ar y pryd, iawn, mi brynau hwnna. A mi ges i flas enfawr ni os gael ddeud. Sy'n boeni am funud wan, go iawn. Merchaid rybys yn sgwennu lol. Mi oedd yna un cyfraniad oedd yn ymhoeni fi, ond na wir. Mae hi yn gyfrol, dwi'n meddwl, mae yna gymaint o amrywiaeth yma. A mae yna, yr unig beth sy'n ei ddweud ydy, chydig iawn o hiwmor oedd yna. O'n i mynd drwyddyn nhw, oedd yn dechrau efo chwip o gyfraniad gen Rebecca Thomas Branwen yn sôn am, nes i ddarllen hwnna, gyda meddwl, waw, am ffordd i ddechrau gyfrol. A nes i fwynhau hwnna'n arw. A wedyn, stwff Manon yn allu ddechrau mynd lawr all. Ond, na, go iawn Manon. O'n i yn meddwl, o'n i'n meddwl bod yr hyn oedd eich chi'n sôn ynglyn â y defnydd o eiriau. A fel mae cymdeithas yn strwythuro geiriau. A yr hyn ffordd da ni'n dehongli ystyr geiriau. Ac os ga i ddeud, mae'r llun, ti'n gweld y llun sydd gyfystyr ar y gyfraniad di? Mae Morwydd yn galw hi'n mam. Wel, o'n i'n mynd i ddeud, dwi'n yn siŵr, Gwanas, ti wedi gweld y gyfrol? Do, ond dwi'n mwyn cofio'r llun, di. Da chi'n gallu gweld y llun yma? Na, ti symud da. gan. O, ie. Wel, mae hwnna i gyd crynhoi. Dwi'n meddwl bod o'n cyfrannu Manon, yn crynhoi Manon, reit da, ffordd mae jyst yn edrych. Ac chi, randawyr sydd ddim yn gwybod am beth dwi'n sôn, cerwch allan i brynu'r gyfrol, achos mae'r lluniau, mae rai fi ddeud, dwi'n fan mawr o'r lluniau. Dwi'n meddwl bod y lluniau, ond mae fel cyfanwaith, mae'n ddifyr iawn, a fel dyn sydd falle ddim yn llawn sylweddoli arwyddocad, ti'n gwybod pwysigrwydd cyfrolau fel hyn. Dwi'n gwybod bod Gwas Cennol, honno wedi gwneud lot fawr o gyfraniad dros y blynyddoedd, ond mae rai fi ddeud, dwi'n meddwl bod y gyfrol hon ymhlith y bethau gorau dwi wedi ddarllen ys fel fawr. Felly, wir. A hynna frifo, do, Dafydd? Do, mi'n addo. Oedd o'n syni chdi? Allan ni olygu rhywfaint o hwn allan o. Wel, o'na rei darna, fel dwi dweud, o'na rei darna lle o'n i jyst yn teimlo, mae hwn yn bach yn intense ar brydiau. Ond mae'r profiad o fod yn ddynas yn byw mewn cymdeithas patriarchal yn intense. Dyna nath wneud i fi sylweddoli na dyna yn union oedd y bwriad y tu cefn iddo fo. A dwi'n meddwl, achos oedd na gyfraniad, dwi'n gwybod ydych chdi
sut wyt ti, dwi'n iawn gyn Sian Norddi. A Sian, dwi'n gwybod oedd erbyn y pwynt yna, o'n i'n meddwl, come on, rhowch yn bach o leini fi. A wedyn nes i meddwl, wel na, dyna be ydy yr holl bwynt y gyfrol yna. Ydy deud bod yn ferch yng Nghymru yn yr 11 yn aml iawn yn rhywbeth dwi'n meddwl dydyn ni ddim cweit yn werthfawrogi'n llawn. Ond o'n i'n meddwl bod cyfrol neu cyfraniad mablu siriol trais yn erbyn merched hefyd. Oedd hwnna lle hi'n sôn am bod hi falle ddim yn arddel yr un daliadau bob tro ynglyn â yr ofn sgyn ferched ynglyn â mynd allan a'i perspektif hi. A fel oedd hi'n sôn, fel oedd hi'n credu pa mor bwysig ydy bod merched yn cael yr hawl i benderfynu dros nhw hunain a falle. So, nes i wir, ges i yn syni gymryd nes i wynhau ar y gyfrol yna. Felly llongyfarchiadau i chi'ch dwy ac i weddill cyfranwyr. Swn i hyd yn oed yn deud bod o werth ail ddarllen darna o heini, achos wnaeth ambell i gyfraniad aros efo fi am sbel fawr. Ac un o'r goreuon i fi oedd darllen Marged ac Angharad, Greg Muse. A fi, mae'n wych dydy. Mae honna wir, a nes i just, waw. A wedyn y ffordd oedd hi'n sôn am ei thaith yn mynd i chwilio am lle oedd y ddwy ferch yn byw a olrhain i hanes nhw. Wir, mae hwnna'n chwip o gyfrol. Nes i wir fwynhau hwnna. Felly llongyfarchiadau i chi. Dyna ddiwan ar ganmoliaeth am 2024. A wedyn, clamp o gyfrol Saesneg ydy'r ail beth nes i ddarllen. Gyn Barbara Erskine, The Story Spinner. Dach chi'n gyfarwydd o hwnna? Na. Wel, o'n i ddim cweith yn... O'n i wedi clywed... Dach chi'n gyfarwydd ar awdur? Dwi'n gyfarwydd ar awdur. Wel, mae wedi gosod hi yng Nghymru yn ystod cyfnod Maxenwledig. A mae'n pontio rhwng digwyddiadau heddiw a'r cyfnod nyddiau Maxenwledig ac yn dilyn hanes Branwen a Maxenwledig a Hynt a Helynt yn y Mabinogion. Mae o wir chi, dydw i ddim eisiau. Mae o wedi cael ei ddisgrifio fel A Welsh Princess, A Roman General, Their Story Lost to Time. A wedyn fel mae adfeilion yr hyn oedd Maxen a i'w wraig hefo y lawr yn Gaernarfon, neu fyny'n Gaernarfon, di fyny lle ydych chi'n byw. Mae o jyst mor ddifyr. A dwi'n licio'r pontio rhwng yr naill gyfnod a llall a sut mae rhywun, mae di plethu gymaint o wahanol heina iddo fo ynglyn â teithio o fewn amser a sut mae rhywun yn sgwennu hanes a sut mae rhywun yn treiddio i sgwennu rhywbeth creadigol a gwiro oddi ar trywydd hanes. Mae hwnna werth i darllen. Felly dwy gyfrol dwi wedi mwynhau'n arw iawn. Mis yma. Da. I chdi? Na fi. Be ti bod allan manon? Dim lot ydy'r gwir amdani. Mi o'n i eisiau sôn, nathon ni redeg allan amser pan o'n i'n cael sgwrs yn y Steddfod. Ond o'n i eisiau sôn am y nofel ma nes i ddarllen. Mam bach. Mae'n weithio da chi'n darllen o beth, a mae o just yr union beth. Mae hon mor wych. Dwi'n gwybod bod Bethan wedi darllen o, achos nes i argymell o'i ti, Bethan. The Glutton, gan A.K Blakemore. Nes i ddewis y llyfr, achos bod y clawr yn ddifyr, just llun cartwnaidd o ddyn efo'i geg yn llydan gorau. A mae o'n hanes rhywun yn Ffrainc. Mae o di selio'r stori wir, dwi'n meddwl. Hanes dyn yn Ffrainc sy'n methu stopio bita. Felly mae o'n bita a bita a bita a wedyn mae o'n mynd yn rhyw fath o berfformiwr bod o'n bita o flaen bobl, wedyn mae'n gallu bita cathod bach a bita, just bob dim. A Mae'r sgwennu mor wych yn efo. O'n i methu roed o lawr ac o'n i ddim eisiau ddod o orffan a dydy hynna ddim yn digwydd i fi'n aml.
Mae yna rhywbeth am y ffordd mae'n trafod bwyd a bita, a'r ffordd da ni'n sgwennu ac yn darllen am hynna. Mae o gyd wastad mor synhwyrus y math yna o sgwennu. Da chi bod, da ni'n licio darllen am fwyd, dydan, a'r blasa'r ffordd mae'n teimlo yn eich ceg. Ond mae'n hefyd yn afiach ar yr un bryd. Felly mae o'n rhyw dynnu chi fewn, a wedyn mae o'n ffieiddio chi, ac o'n i'n meddwl bod o'n beth clyfar iawn i greu prif gymeriad oedd ddim wir yn hawdd i'w licio. Please darllenwch o, achos mae o'n amazing. Dydy Bethan? Nes i, dwi rioed i cael profiad darllen tebyg iddo fo. Oedd o mor wahanol am yr union resymau yna. Cos mae'n frawychus ac yn afiach, ond mae'n wych ac yn brydferth rhywun pryd. Ne. Mae'n mwy o od a iosgo mae'n gallu sgwennu. Felly, diolch am yr gymell o Manon. O, croeso tad. Pa gyfnod mod i osod? Yn y presennol? Na, rwan na, yn lots yn ôl, ie. Ie, y tu adag French Revolution, ffordd na. A mae just... Dwi ddim mor keen a hynna'n darllen pethau mor bell yn ôl mewn hanes yna, achos dwi'n teimlo fatha, mae o'n gam ychwanegol dydy, roi dy hun yn y lle yna, gweld y byd yna, creu y byd yna, yn dy ben. Ond rhywsyd, oedd just y cymeriadau hwn mor spot on, mae'n wych, a mae di wneud yn dda iawn, o'n i'n sbio wedyn, mae di ennill bob math o ryw bethau. Felly, ie. Ond mae hwnna'n bwynt difyr iawn ynglyn â beth ti'n dweud ynglyn â pan wyt ti'n mynd yn ôl i gyfnod ymhell yn ôl. Achos ynglyn â Barbara Erskine a stori Maxam Wledig a'r stwff yna, achos o'n i'n meddwl i ddechrau, dwi'n mynd i fwynhau hwn. Oherwydd bod o'n anodd i nieithi gyda sefyllfa. Ond os ti'n meddwl beth sydd yn glyfar am y gyfrol yma, nes i ddarllen Story Spinner, oedd y ffaith bod y cymeriadau mor real, bod gen ti Ellen yna, a ti'n mynd siŵr os na stori Ellen ydi o'n neu stori Branwen ydi o, yn ta stori Cadi ydi o. Mae'n just gymaint o gyfoeth a gwahanol heina. Dwi'n meddwl bod o be ydi'r cyfnod, yn felly bod y cymeriadau'n gry. Mae yna wir, a diogi ydi o yn rhan i. A pam nes di ddeud Maxam Wledig, pan o'ch ti'n sôn am dy lyfr, nes i fel, na, darllen hwnna. Ie. Ond mi ddylwn ni gael go, achos dwi wedi mwynhau hwn gymaint. Dylen ni beidio bod mor ddiog efo, rili. Mae hynna'n ddifyr, cos mae rwy'n dwi'n nabod o reit dda, oedd i di yfed chydig bach gormod, fe mae rwy'n yn mynd yn onest. Oedd eisiau fi sgwennu mwy o Gwrach y Gwyllt, achos Dominatrix ydw i. Angos faint o di meddwi. Ond gen i mynas dechrau fewn nhw. Am yr union reswm, dych chi ddeud dwi'n am bod o stalwm yn ôl ac gen i ddim diddordeb. Wel, tria fo! Mae rai fi ddeud hefyd pan nes i ddechrau Dominatrix. Nes i feddwl, ti'n bod o'n cymryd rhywbeth, mae rai fi ddringo'r mynydd yma o fod yn roed fy hun mewn byd sy'n anghyfarwydd iawn i fi, ond nes i fwynhau Dominatrix yn fawr iawn hefyd. Ond ydy hwn Dyna fydion ym mhen i wan, dwi'n mynd i newid o Dominatrix. Rhaid i ail ddylunio'r clawd on. A fi hefyd i gael earrings efo Dominatrix yn yna. Lyniant. Ond ydy o ddim chwaith yn gwneud o'n haws i'r darllenydd, achos bod o'n ganfas mor ddiethyr, mae o'n haws mynd i'r byd yna. Achos os ydy'n rhywbeth cyfoes, yna mae'n gymaint o wahanol elfennau ti'n gorau mewn amdano, ond yn y cyfnod yna, oherwydd bod o mor ddiethyr i ni, dydy o ddim yn haws falle i ni sydd yn mela sgwennu, bod ti'n gallu creu dy gymdeithas neu dy gymuned dy hun. Ella bod o'n ymwneud efo'r awdur, achos i fi, dwi'n meddwl, tyswn ni di sgwennu rhywbeth mor bell a hynny'n ôl, so ni'n teimlo'r angan i nodi be yn union ydy'r byd, esbonio fo, a dwi'n licio'r math yna o sgwennu, lle mae awduron mwy,
crefftus na fi yn gallu ymddiried yn yr darllenydd. Ond hefyd, i ryw raddau, hefyd bod y mor bell yn ôl, mae yna ymwysedd. Ac felly ti'n gallu bwydo ar yr ymwysedd yna i raddau. Achos Bo' chdi'n yr un sefyllfa na sa ti wedi sgwennu rhywbeth ymhell yn y dyfodol bron iawn. Ie. Yn y bôn, mae eisiau bobl arbrofi. Efo llyfr am yn meddwl, wrach na i ddim licio hwn, ond jyst o gynnig gan i de. Ti byth yn gwybod. Ie. Darllen the story spinner, ma'n nhw. Just i gael gweld. Good. A'r un arall dwi eisiau drafod ydy, wel, pan eisiau mynd i Steddfod, beth cyntaf dwi'n gwneud bob tro ydy mynd i weld yr hen lyfrau, achos mae'n wastad stondin hen lyfrau, does. A nes i mynd i stondin Gwynedd Williams, sy'n gret. Dwi'n mond yn gweld Gwynedd yn y Steddfod, a mae'n gariad o ddyn. A mae'n abod i lyfrau, a mae'n gwybod mod i'n edrych ymlaen at fynd yna bob blwyddyn. A nes i brynu cyfrol ar enw Ysgrifau Llenorion, wedi dethol a'i golygu gan John Lasarus Williams. Rwan, nath hwn o allan yn 1967. A ysgrifa, mae yna adran o ysgrifa hanesyddol ac adran o ysgrifa amrywiol, a wedyn ysgrifa yn ystyr ehangach y gair. A mae yna cyn lot o wahanol fatha o awduron, lot o'n nhw dwi roed i glod amdano nhw. Ond nes i gael ffasiwn fwynhad o'n, achos o'n i'n poeni bod o'n mynd i fod yn rhy sych a rhy academaidd i fi. Achos mae'r teitl y llyfr, Ysgrifau Llenorion, yn meddwl, dwi'n mynd i licio hwn. Ond mae o'n hyfryd. Mae mor neis. Yn enwedig ysgrif gen T.J. Morgan o'r enw Glaw, lle mae jyst yn sôn am y glaw ac atgofio nhw pan oedd o'n bachgen bach am glaw. Wedyn nes i fynd ar-lein a holi bobl os oedd gen T.J. Morgan gyfrolau o ysgrifau am y gynno fo, dwi wedi prynu hynna hefyd. Felly, os da chi'n gweld copi o hwn, neu ewch chwilio am copi o hwn, achos dwi yn fan o ysgrifau dwi'n mynd. Os da chi jyst yn gallu darllen nhw am gyfnod byr, a wedyn ma'n mynd â chi rola, maen nhw'n, dwi'n meddwl i fi, maen nhw'n bwydo lot o'r sgwennu dwi'n mynd hefyd. Lle dyna ni? Difyr. So dau lyfr cadarnhaol ymateb i... Ie. Boring. Dwi'n gwybod, dwi'n mynd i drio allan o beth rybys. Mis nesaf. Dwi'n cael cwyno. Ti wedi mwynhau dy lyfr, Aled? O dwi'n meddwl wedi cael. Bravo, gei di wyn yn cwyno, Dafydd. Dafydd yn licio. Okay, so'r cyntaf fi'n mynd i sôn am yw llyfr Saesneg, The Trees, gan Percival Everett. Ti'n licio dy goed, dwi'n meddwl. Wel, ti'n ma beth yn bach yn obsessed gyda coed, ie. So, mynd ar clawr nodyn i fi at hwn hefyd. O'n i ddim yn gwybod beth amdano. Wel, bod y teitl yn deud The Trees, oce. Ie, yn union, ie. Y teitl ar clawr, gret, ti'n mwyd? Ie, mae'n... O'n i wedi darllen tua 10 dudalen, nes i meddwl, mae hwn yn rili anghyfforddus. Mae'n anghyfforddus iawn o ran y iaith mae'n defnyddio. Mae'n sôn am hiliaeth, mae'n sôn am lynchio, mae'n sôn am pethau. Mae'n just yn byd, ti'n modd, ni just fel, man bach, a mae'n gyffredol. So mae'n Mississippi nawr, ti'n modd, a ti just fel, o fewn 20 dudalen, o'n i hollol mewn i'r llyfr, a ni methu roi lawr. Mae'n briliant. So, nes i ddarllen fwy am rawdr ar ôl gorffen, a mae fe so, be mae'n gweud? So, his books are often satirical, aimed at exploring race and identity issues in the United States. A ni just fel, right, okay. A mae stwff sy'n kind of fel doniol mewn ffordd bizarre, ond eto'n herio chi hefyd, a chi jyst yn anghyfforddus ac yn... Mae'n gret. Mae'n swnio fel y peth, y Glutton lle, ti'n mo, mae'n gret, ond mae'n anghyfforddus ar yr un pryd. Gath e, oedd e'r
Booker Prize list 2022. Mae'n, really da. Nes i wir mwynhau hwnna. Ond ar y dechrau, ni just ddim yn siŵr. Hefyd, dwi wedi darllen bron y gorffen rhyw 50 tudalen o'r diwedd o Cysgod y Mabinogi, Pred y Glyn, a really mwynhau. Diolch Bethan. Yes! Hwn. Gret. Mae'n womper o lyfr, so mae'n cymryd spel i ddarllen, ond mae'n briliant. Chi tes yn golli'n llwyr yn y byd a'r stori, a fi'n credu mae hwn yw'r ail peth wedi darllen gan Pred y Glyn, a mae'n jyst yn briliant. Fi'n really hoffi ffordd o sgwennu. So'r llyfr nesaf nes i ddarllen oedd Y Morfarch Arian, Edgar Haf, nath ennill yn Steddfod. Ie, dwi'n So nawr dwi'n darllen hwn. Dwi'n ganol o. Nes i mwynhau, nes i darllen, nes i mwynhau, oedd e drosodd mewn chwinciad. Mae'n hawdd i ddarllen. So oedd hwnna'n llyfr bach neis. Dwi'n anghytuno efo chdi fanna, o'n i'm yn gweld o'r hawdd i ddarllen. O na? Na. O'n i'n gorfod canolbwyntio yno fo go iawn. Wel, fi credu nes i ddarllen ar wyliau, so falle bod fi mewn y meddylfryd iawn i ddarllen e. Ac yn canolbwyntio, ac yn jyst yn amlacio fach. Nes i fwynhau o, da. Swnio fo swn i di fwynhau o fwy na chdi. Nes i fwynhau e. Oedd rhaid i fi fynd nôl ati heddi i weld. O'n i fel, nes i ddarllen hwnna, beth oedd amdano eto? So nath e ddim aros yn y cof, ti'n mwyd? Dyna pam o'n i'n gorfod canolbwyntio arno fo. Mae math gwahanol o nofel, dydy. Yndi, a mae heb aros yn y cof, ond nes i fwynhau e, a o'n i mewn lle da yn darllen e, dwi'n meddwl. Oedd o'n ambell dudalen i mi, o'n i'n darllen dan, ac oedd yn tynnu ngwynti. Mae yna olygfa pan mae'r fam a'r ferch, tad gael ty diwedd, tudalen 120. Wow! A wedyn, dwi'n eisiau rhoi spoilers, ond pan mae Heli Jones, y prif gymeriad, ond pan mae'n gweld beth sy'n digwydd i Tangarwa ar y traeth, o'n i reit emosiynol. A mae rhywbeth yn hudol gyfareddol amdani, a dwi'n meddwl fysa'r Manon liciau. A mae yna dristwch yn ei hefyd, oes. Nes i dorri ar dy draws di fanna, Aled, ond o'n i jyst yn meddwl, wrth i mi sôn amdani, be o'n i'n meddwl yr un pryd. Bendant, A wedyn llyfr nesaf nes i ddarllen oedd Ar Ymrantiad, Casgliad o Straeon Byrion, Gareth Evans-Jones roi at gilydd ar gyfer Zebra. So mae Fflir Dafydd, Siam Langell Dafydd, Gareth Evans-Jones, John Gower, Lleuci Non, Lois Roberts a Francesco Cilario. Oedd yn straeon really bach neis, a nes i fwynhau cynnwys y llyfr yma. Yr unig peth am y llyfr yma, nes i orffen hi, a mynd, dyna hi. A nes i edrych eto a meddwl, wel, mae'n 88 tudalen mewn fan hyn. Mae'r rhagair yn dechrau ar tudalen 7. So mae'n 81 tudalen. Nes i meddwl, faint nes i dalu am hwn? So, mis yma fi wedi darllen The Trees. A mae The Trees yn 9.99. Mae'n 330 o dudalennau. Mae Cysgod y Mabinogi'n dros 400 o dudalennau. Mae'n 20 pint. Morfarch Arian yn 10 pint, 150 o dudalennau. A mae hwn yn 81 dudalen am 9.99. Ond i rili di mwynhau y straeon. A nes i just fel, be? Fain oedd hwnna... Nes i wir just edrych ar gefn, fain oedd hwnna costio fi? Ond felly wyt ti'n gwneud hynna yn ôl hyd cyfrol? Wel, oedd e just yn twmlo fel, mae hwnna'n twmlo, bydde fe llyfr 6 pint, 5 pint, oedd e ddim yn twmlo fel... Mae'ngliw yn y teitl, does? Fi'n bod straeon byrion, ond...
A'r Ti dal yn had. teimlo fel... Sa'n gwybod? Ie. Nes i just teimlo fe'n syth fel, Difyr. Be sy'n ddifyr am hwnna ydi, be oedden ni'n sôn yn steddfod ynglyn â Madws. A ti'n gwybod, fel nes di ddeud, cyfrol mor gain ydi honna, a bydde bobl yn botol yn talu mwy a falle. Felly, pam ti'n rhoid yr ddwy gyfrol yna yn y glorian, yn lle bod chdi'n teimlo falle bod chdi wedi cael dy wneud ychydig gyda'r gyfrol. Na, dim cael ei wneud, oedd e just fel, fi just yn teimlo byddwn fi'n disgwyl fwy am y pris yna. A fi'n gwybod mae'n anodd, achos mae gymaint o awduron dda iawn, a mae'r cynnwys yn briliant, so mae ddim am y cynnwys yn gwybod, mae'r cynnwys yn briliant. A mae'r gymaint o awduron, ond i just fel, Tybed tasai'n nofel o'r un hyd, iawn, sa chdi di teimlo yr un fath, neu ydi oes na rhywbeth yn natur pytiog, straeon byrion, lle ti'n disgwyl hyn a hyn ohonyn nhw, bod o ddim gweith yn teimlo di gorffan bron. Ie, dyna oedd e, o'n i'n disgwyl fwy allan o fe. So sy'n gwybod beth oedd e. Mae hynna'n ddifyr iawn. Sgwn i'n faint o bobl sy'n teimlo'r un fath chdi? Dwi'n meddwl sy'n ni'n eitha licio teimlo fatha. Dwi'n anghofio faint wedi dalu unwaith wedi talu. Ond mae hynna wir am ha fwyaf bethau. Ie, fi byth yn meddwl faint fi wedi talu am llyfr. Ond nes i just troed clawr ar y cefn yn mynd, okay. Cos maen nhw'n deud un bod eisiau gada bobl eisiau mwy, gorffen efo blas mwy. Dyna'n sens. Ond weithiau, mae pethau'n gallu bod yn rhyfyr. Ie, bydde fi bendant eisiau darllen fwy gan gyd o'r awduron yn llyfr. So oedd e ddim y cynnwys yn gwbl. Straen gret. Diddorol. Be ti wedi bod allan Bethan? Oce. Dwi'n gwybod bod ni wedi sôn bod ni'n mynd i gyfyngu faint oedden ni wedi sôn dan nhw. Ond os dwi jyst yn dweud brawddeg am ambell un. Achos, o'n i eisiau dweud, Aled, oherwydd bod ti'n canmol gymaint, nes i ddarllen How to Read a Tree. Okay. Ond nes i'n gwirioni cweit gymaint i chdi. O'n i weld o reit difyr, ond o'n lot o'n o'n stwff o'n i'n gwybod yn barod ac o'n i'n dechrau colli mynydd. Ac o'n i'n dechrau speed readio. Ond rhai fi gyfadda, bob un o hyn, o'n i'n rhoi y llyfr lawr ac yn mynd i sbio ar goeden. Ac yn gweld, ia. Felly, oedd o yn newid fy meddwl i ac yn cael effaith. Ond, eisiau mewn iddo fo, dwi'n gwybod be oedd. Ond, digon difyr. Wedyn, dwi wedi bod yn gwrando ar lot o lyfrau, a nes i wir fwynhau gwrando ar The Satanic Mechanic, gan yr awdur The Africa, Sally Andrew. A dwi'n newydd orffen A Sunset gan Jessie Cave. A Jessie Cave oedd yn actio Lavender Brown yn ffilmiau Harry Potter. Ond wedyn, oedd ddim yn cael lot o waith actio, felly nath i droi at sgwennu. Ond a lot yn hynna, does? Helo. A mae hon am berthynas dwy chwaer a sut mae un yn ymdopi neu ddim yn ymdopi wedi'i chwaer hynna hi farw ar ddamwain ar ei gwyliau a argo mae'n bwerus de. A beth o'n amnadau ddifyr oedd ar ddiwedd y CD, ti'n gweld argon, mae yna fwy ddod a mae llyfr di gorffen. O beth sy'n yna di sgwrs rhwng yr awduras a'i chwaer i oedd yn darllen y llyfr. Wow. A oedd hwnnw, achos o'n i'n di dall tan hynny, oedden nhw di colli brawd pan oedd o'n 27 oed, damwain afiach. Felly, pan mae'n farwolaeth sydyn, shocking fel yn y teulu, fel mae'n cael effaith yn eich di. Wel, oedd o'n brofiad diddorol. Felly, allai argymell hwnna, y sunset. A wedyn, o'n i'n mynd i sôn am y môr Marcharion, ond na fo. Da ni di wneud. Ga i just testio chi wan. O'na lot o bethau yn y peth. Mae yna iaith Mawri, mae yna hwian gerddi a hen ganeuon. A dwi eisiau testio chi wan, reit? Caid i dy geg Aled. O ble mae teisen i syl, banana i bil yn dod? Mynd dros dot ar y gasau gwen. Ti'n gwybod y stwff. Wel, dwi'n canu fo'i mor fydd modd. Dwi'n licio achos ma'n sôn am gacen.
Ie, cos mae rhywun yn teddu just canu'r bennill gyntaf dydy. A dyna ni'n meddwl, cos o'n i'n meddwl, mae hwnna'n canu cloch, lle dwi wedi clywed hwnna. A wrth gwrs, mae'n llyfr rhywun gofyn o lle hyfryd. mae'n dŵad a bod ni fod i ddeud ysbawddwy neu triorci neu. Na, sy'n mynd i. O'n i just... Alla bod yna rei bobl yn ddarllen am ôl, beth ydy'r busnes teisan i sel banana i bil yma, beth bynnag. Reit, dod wan at yr un mawr nes i ddarllen. Oes a un yn chi wedi darllen Tadwlad gan Iwan Cyd? Na, ond mae yma nesau i fi yn y stafell. Reit, dwi yn ei argymell o. O'n i'n gwybod beth i ddisgwyl o'r llyfr, o'n i'n di wneud yng ngwaith cartra, o'n i'n di ffindi allan yn be oedd o'n yn byd. Nes i just dechrau ddarllen o. Yn y gampfa, ar y beic, yn darllen y llyfr. A nath o gydio yn y fi'n syth, a mach y fi'n llwyr. Mae chwip o stori, a mae o wedi deud i'n gelfydd ac yn bwyllog. Mae'n lyfr ofnadwy o bwyllog. Mae'n cymryd i amser go iawn. Felly, dwi'n mynd i ddweud hynny, ond yn anffodus, di hyn ddim bryd i wneud efo... Nes i fwynhau'r llyfr, ond oherwydd o'r adeg o'n i'n ddarllen o, oedd y busnes wedi codi'n steddfod oedd efo, beth ti'n galw, dwy'n diwylliant trwy'n arall. Ac oedd hyn fatha'n bwrw cysgod dros fo. Cos oedd gen i ddim problem mae gen fo ffoadur o Syria yn y llyfr a ffoadur o Iraq yn ogystal o'r Cymru sy'n y stori, a dwi'n licio'r cymeriadau i gyd. A o'n i bai am beth i gwylio yn y steddfod, tasa hyn am di digwydd, fysa ni'n di sylwi, mae'n siŵr. Ond ar ôl y busnes yna, oedd o'n nghefn yn meddwl i, ti'n meddwl, taswn i'n ffoadur o Syria yn darllen hwn, sut fysa ni'n teimlo. Ond wedyn o'n i'n meddwl, fel person gwyn, ti'n mynd sylwi na gwy? Mi nath Caryl Lewis sgwennu am ddyn o Syria yn drift, do. A dwi'n gwybod bod y was di cael sensitivity reader. Dim problem. A dwi wedi darllen bod Malak Edwards di deud yr ola, do. Os wyt ti yn cael sensitivity reader ag ellu, bos gen y fo, o lia ddim problem efo rwy'n gwyn yn sgwennu am rwy'n o gefndir gwahanol yn nhw. A dyna nes i efo prawf mot mae gen i deulu aml hil na, a nes i fyny bod ni'n rhoi o i rwy'n i ddarllen, a fe gen i hi'n problem chwaith. Ond, ella bod hynny wedi gwneud o'n brofiad darllen mwy gwerthfawr yn diwedd. Cos oedd o'n intense. Cos mae stofni reit intense beth bynnag. A mae Iwan Cyd yn awdur, mae'n gwneud diwedd cartra i ymchwil yn drylwyr, di ti wedi cydweithio fo'n dod man o'n cydfeirniadu efo. Y godd o de, nath o drio dysgu fi yn ysgol gader, oedd o'n neud i marfer dysgu, dwi'n cofio, ar ein i rai hel oedd o fo. Oedd o'n ein ofnadwy. Sorry, Mr Cyd. O hynna flynyddoedd yn ôl, ond mi nath Iwan Cyd, nath o nwyddo i wneud mi anghofio bob dim am y busnes, wyt gen ti hawl sgwennu am hein, a nes i wirioneddol fwynhau'r nofel, felly llongyfarchiadau. Ond dwi hefyd wedi bod yn darllen Nice Racism, How Progressive White People Perpetuate Racial Harm. Dych chi wedi gweld hwn? Dwi wedi clywed amdano. Dwi'n cael traffaeth i ddarllen o. Ti'n meddwl ni sôn am ddarllen anifyr, cos dwi'n progressive white person. A mae yna reit academaidd, diolch yn hawdd i ddarllen. Ac o'na adeg pan o'n i'n meddwl, di hwn ddim yn berthnasol i fi, cos mae gyd am America. A dyma fi'n dod ar draws pennawd, dismissing the analysis because it comes from the US and your country is different. Oh, God. A wedyn, nes i wingo'n rwla, mae sôn am bobl winion sydd jyst yn gwenu gormod ar bobl ddeon. A dwi'n meddwl, dwi'n neud na. Dwi'n ofnadwy, dwi'n gweld rwy'n gwahanol i fi, dwi'n gwenu ar bawb fel arfer, ond dwi'n sylweddoli bod fi roi gwen fwy. A ti'n meddwl, Ti wedi darllen Why I No Longer Talk to White People About Race? Na.
O, hwnna'n- Dwi'n clywed am hwnna fyd. Ges i'r un profiad â chdi fanna, lle o'n i'n meddwl, dwi'n right on. A jyst yn gweld bod na lot o'r patryma meddwl sydd genna fi yn profi bod fi ddim wir yn dallt. A dwi'n meddwl unwaith ti'n clocio hynna, mae'n foment fawr dydy, lle ti'n meddwl, na, deud gwir, gymaint, a dwi'n trio dallt, a gymaint o empathy sydd genna fi, dwi dal ddim byth really yn mynd i ddallt hyn. Dydyn ni ddim eich dan. Na. Mae'n ffordd, os y pwynt trio ti just... Dyna maen nhw'n deitha ni, de. Just derbyn o. Paid â gwenu na ni. Ond mae gennau o'n... Pan fyddai'n gweld rwy'n nesaf, fyddai'n dechrau gwenu, fyddai'n mynd, gwgu. Ond mae'n ei waith, ni. Praidd yn di beth. Felly dwi'n un lobs gos o... Dwi di drosu'r ac, swan. Dwi'n meddwl na i ddarllen y llyfr yna. Bydd enw ato, Manon? We no longer talk to white people about race. OK, na i ddarllen hwnna. Ond Ond dwi'n ffindio hwn yn anodd. gai ddod yn ôl at y sensitive reader y busnes yma? Ie. Hynny yw, eglura ychydig mwy am yr cysyniad yna. Bod na... OK, os wyt ti sgwennu am rwy'n o Syria, bod ti'n cael rwy'n o Syria i ddarllen o i ddweud ysdia'n iawn neu beidio. Rhywun neu rhywrai. Achos di o ddim yn gorfod bod yn un person. O, na, chdi. Na, mae ti'n bod o well bod o ddim yn un, dydy. Neu dros barn un person. Felly, tysa rhywun... Siarad dros tysa bawb, rhywun dio sgwennu... wedyn, Ie, achos dydy bod rhywun yn sgwennu hanes Cymro neu Gymraes, a bod gen nhw ddim unrhyw fath o ddealltwriaeth neu unrhyw brofiad o fod yn Gymro neu'n Gymraes. Ydy jyst rhaid o i un Cymro neu un Gymraes yn ddigon? Gofyn y cwestiwn dwi. O, mae yna rhyw fath o roed o un golygydd, di. Faint o bres gen ti wario ar pawb yn... Ac wyt ti'n jyst yn dweud oherwydd bod na berson o'r tras neu'r genedl yna yn dweud o ie, mae hwn yn iawn. Dio ddim o reidrwydd yn golygu bod yn cyd-fynd gyda diwylliant ehangach. Di'n neud synwyr? Na, a mae hynna yn ei hun yn problematic, dydy, achos os da ni'n disgwyl i grŵp benodol o bobl deimlo yr un fath o'i gilydd, achos bod nhw'r un lliw, achos bod nhw'r un crefydd. Dyna jyst ddim yn gweithio. Achos wedyn, wyt ti'n mynd i orgyffredinoli yn ormodol, a swn i jyst yn meddwl bod o chydig yn ateb neu yn ddatrysiad rhy hawdd drwy ddeud, o ie, dwi wedi ffeindio rhywun o'r tras mwyn trio cyfiawnhau'r cynnwys. Neu dwi wedi bod yn rhy galed. Yna ti'n deud y gwir, ond beth yw'r ateb? Dwi wedi cael sensitivity readers hefyd. Ac i fod yn onest yn y blynyddoedd dwytha, pan dwi'n sbio nôl ar y lyfrau nes i sgwennu ar degawd yn ôl neu rhywbeth, dwi yn teimlo, na, swn i'n nid o wahanol wan. Dwi ddim yn teimlo'n oce amdano fo yn y ffordd o'n i'n arfer. Wnaethon ni drafod hyn bod mhell dros 2 flynedd yn ôl do. Dwi'n siŵr sef o ddifyr iawn gwrando be dditson ni ac hwnna, cos dwi'n siŵr bod yn safbwyntiau ni di newid ebyn wan de. So ddim jyst oherwydd ddim mis Awst, ond y gyffredinol dros 2 flynedd. Ond dim y sensitivity readers hefyd yn ymwneud efo pethau heblaw hil dydyn. Ysdi? Yndyn. Trais neu colli plentyn neu rhywbeth wyt ti'n boenus amdano fo bod chdi'n cael yn iawn a bod o'n bwysig i ti gael yn iawn, de? Yn bendant, dwi'n deall hynna, ond mae o hefyd yn codi cwestiwn ynglyn â lle mae rôl creadigol unigolyn. A faint o hawl sgyn ti i dreiddio i faes sydd falle ychydig yn ddiethyr neu'n wahanol i dy brofiad dy hun. Ond mae'n gwneud lles i'r awdur yn sicr i ti roi dy hun yn sgidiau rwy'n holl o wahanol. A ti'n dysgu lot o'r ymchwil a felly.
Ond, Dwi'n dwi'n yn gwybod beth i'r ateb. meddwl bod o lot i wneud efo breintiau. Dwi'n teimlo bod genna fi'r hawl i sgwennu o safbwynt rhywun sydd yn lled debyg i fi o ran lle mae breintiau nhw. Ond os ydw i, fel awdur, os ydy ngwaith i yn cymryd lle rhywun sydd ddim efo'r un breintiau fi, sydd ddim efo'r fraint o gael rhywun yn dod atyn nhw a mynd, ti eisiau sgwennu llyfr i oedolion, a chdi nhw'n i dalu chdi. Mae yna lwyth o bobl sy'n siarad Cymraeg yng Nghymru sydd ddim efo'r fraint yna am lot o wahanol resymau. A dwi'n teimlo pan da ni'n cymryd lle rhywun difreintiedig, dyna pryd mae'n problematig. Dwi'n meddwl bod yna atebion hawdd, ond mae rhaid i fi ddweud dwi yn poeni ers mis Awst. Dwi'n poeni am y ffordd da ni'n defnyddio iaith. Dwi'n poeni am yn gallu ni i drafod mewn ffordd adeiladol call. Achos dwi wedi teimlo bod fi ddim yn gallu deud, actually na, dwi'n meddwl bod cultural appropriation yn oce. Dwi'n meddwl dylen ni fod yn siarad am hynny. Dwi'n yn teimlo bod fi wedi gallu deud yna yn gyhoeddus. A mae hynna'n scary. Mae o. Mae o hefyd yn gwneud i chdi fod yn betysgar iawn ynglyn â sgwennu'n gyffredinol. Achos mae gen ti ofn cael dyfeirniadu, neu mae gen ti... Mae hwnna yn lladd creadigrwydd yn syth. Achos wedyn ti'n mynd i fod yn chwarae hi'n rhy saff. Neu wyt ti'n just yn mynd i fod mor gyfyng yn yr hyn wyt ti'n sgwennu amdano fo. Mae o yn lladd y broses greadigol bron yn llwyr. A fel o'n i'n dweud, yn effeithio... Sorry. A cer di ma eisiau. Ie, nath a rhywun sy'n gweithio yn y byd celfyddydol. O'n i'n deud, byddai fwy petrus ynglyn â sgwennu cymeriad sydd yn o dras neu o hil wahanol i mi. Wrach na i ddim wneud. Ac ymateb y person yma, wel, so hynny beth da. Mae hynna, ysdi. Ac o'n i gofyn, ti'n meddwl mae hil ydy'r unig beth fel a gael ei warchod fel a? Oedd, os dwi'n gweld y rhesymau gyna, de. Mae'n dim ond hil. Ie. Oherwydd mae hwnnw oedd yn cael ei drafod o hynny am munud. Ond sti, os wyt ti'n meddwl ac yn bod yn onest, wyt ti'n mynd i stopio dy hun fynd i rwla wyt ti ddim yn saff gobeithio, dwyt? Dyna di'r gobaith, ynda? Dyna di'r gobaith, ie. A dwi yn meddwl bod ni'n... Da ni'n gyffredinol yn eitha da am wneud hynna, dwi'n meddwl. Ond mae'n bwysig bod y drafodaeth yn digwydd ac yn cario ymlaen i ddigwydd hefyd, dydy. A hefyd, bod o ddim yn drafodaeth... Achos da ni angen clywed lleisio. Mae'n lot o'r drafodaeth o gwmpas hyn wedi bod yn bobl wyn dosbarth ganol yn siarad amdano fo. Dwi'n meddwl, gosh... Wel, cos mae trafodaeth trwy gyfrwng yr iaith Gymraeg ydy hi. O ia, ond hefyd, fysa fo'n eitha scary. Ia, ond alla fysa fo'n eitha scary i berson sydd ddim yn wyn fod yn rhoid i barn, achos wedyn da ni'n mynd i sefydlu'n barn ar farn un person. Mae lot o bwysau wedyn, does? Oes. Wel, mae eisiau cael mwy o bobl i ddysgu a sgwennu'n Gymraeg. Ond mae hefyd angen cael mwy o bobl i ddysgu ac i sgwennu'n Gymraeg, ond mae hefyd angen yr hyder yna i gael y drafodaeth yna'n agored. Oes. Ac i fod yn, ti'n dwi'n meddwl weithiau mae yna dueddiad yna ni i osgoi rei pynciau a jyst dweud, o ie na, mae'n haws pidio mynd i'r maes yna. Nath y cyngor llyfr dwi'n siŵr gynnal gweithdy? Neu Llenyddiaeth Cymru nath? Oedd na weithdy efo rwy'n neu ti sylweddoli pa mor hiliol wyt ti? A dwi'n cofio nes i holi, gai fynd ar hwn,
Ac o'n i'n cael am ryw reswm. Ond dwi wastad wedi bod isio mynd i'r sefyllfa yna lle maen nhw'n neud y tasga neu gweithdai neu beth. A ti'n sylweddoli be wyt ti'n neud drwy drio bod yn neis ac yn glen ac yn progressive white female. Ti jyst neud pethau'n waith. Dwi'n gwybod yn fersiwn i o dywenu di Gwanas ydy dwi llai tebygol o bwsio rhywun o hil i siarad Cymraeg. Ysdi, os oes rhywun dwi'n mynd abod gwyn tu ôl i gownter, dwi'n dechrau'n Gymraeg. Lle bynnag yng Nghymru dwi bron iawn. Dyna bwynt Dwi'n diddorol. llai tebygol o wneud os dyn nhw ddim yn berson gwyn. Waw. Mae hwnna rhywbeth allan ni gyd wneud. Iawn. Wel, mae hwnna rhywbeth allan ni gyd wneud. Dechrau sgwrs yn Gymraeg efo pawb. Dim bwys. Wel, hefyd, mae yn gallu ni i siarad Cymraeg yn dod eto o'n breintia ni, dydy. Achos mae yna lwyth o bobl yng Nghaerdydd sydd methu cael addysg Gymraeg o blant. Caerdydd ydy'r ardal sydd yn fwyaf aml ddiwylliedig yng Nghymru. Felly mae yna broblem fanna hefyd, de. Yn y bod, mae'n gymlaeth. Yndi. Yndi, mae o. Be ti di ddarllen, Sian? Chydig iawn, fel arfer. Erbyn amser yma, ar ôl Steddfod, so ni wedi darllen rhan fwyaf ar cyfansoddiadau a di gorffen ar fedal ar Daniel a dwi a heb, dwi'n ofnadwy. Dwi'n trio meddwl, chydig iawn o lyfrau Cymraeg dwi wedi darllen, da chi'n wedi drafod, ond dwi eisiau rhoi ar record bod fi wedi darllen Madws a bod fi'n meddwl bod o'n gret. O just... A just y profiad y llyfr, fatha da chi gyd i ddeud, dwi'n gwybod, a'r peth bach na rhwng yr ysalt te. No, mae rai i fi gael o wan, achos dwi'n gwybod beth i'n sôn. O, rhaid danos hynna i ti. Dwi'n gwybod beth ydy'r ffont, dwi'n di sbio. Ond mae yna sgwigl bach. Mae'n deud yn y cefn. Ond di, rhwng y te. Ond di, mae o fyd. Ond dwi'n cofio beth i'n efo. A rhwng cy a ty, dwi'n meddwl, o'r ddau gyfuniad. Mae werth i ddarllen mwyn hynna'n unig. Da ni'n sôn am y gyfeidd yn fan hyn. Dafydd. Mae yna eiriau eraill. Reit. Fatha studiog. Reit. A nofel Saesneg nes i ddarllen The Hoarder gan Jess Kidd. Jyst rhywbeth o'n i wedi dod â llyfrgell a nes i ddim sylweddoli. O'n i wedi dechrau darllen llyfr o'r enw Himself gan Jess Kidd. A chi'n weithiau, da chi'n mwynhau llyfr ac eto am ryw reswm da chi wedi adael ar y canol. Ond nes i'n gorffan Himself. A nes i fwynhau Hoarder yn ofnadwy. Mae'n cael ei ddisgrifio fatha a lyrical gothic detective saga. Ac o'n i meddwl, o'n i darllen i pen o'n i ar yngwyliau'n cysgu yn y fan. Ac o'n i'n dweud, dwi falch bod fi mewn fan. Cos beth sy'n digwydd, yr ofal wraig mae di mynd i edrych ar ôl yr hen ddyn, mae'r Hoarder, mae'r y tŷ, a mae yna bod matha bethau spooky'n digwydd yn y tŷ, a mae yna ddiogelwch ynglyn â mwrdwr posib a balli. Tos o'n i darllen hwn mewn tŷ, so o'n i wedi mynd reit twitchy a nerfus. Di hyn yma'n mynd i ddigwydd mewn fan, dwi'n iawn. Felly, hwnna llyfr Saesneg. Yn sôn amdano fo. Felly, ia. Na cwbl. Wynel, ia, mae gen i lyfr ar ei canol, ond di byd pathetic mis yma. Dwi'n siŵr iawn pam. Bydd ysgwyd y ben fel a, Dafydd. Chdi sy'n siomi'r grandawyr, nid fi yn gan o'r fi. Ia, chdi thad i'r rhestru llwyth o lyfrau. Not. Ia, o safon, de. O safon. Oedd y ddau yna, safon. Oedd yna. Wel, sa ti sôn am rwy'n sydd yn darllen mwy na chdi yn ddiweddar, sef Paul sydd wedi cysylltu ar X neu Twitter? Mae Paul
ia, mae gen i negas Paul yn rhywle fa. Talk amongst yourselves tan dwi'n ffindio fo. Paul Williams o Stiniog efo thing bach rhwng yr ystod ta. O ia, mae o hefyd yn deud dwi ar tîm Dafydd am iaith pryfed undydd. O'n i sgipio'r tamad yna i negas o. Mae'r boi yn athroli. Mae o. O boi neis. Ond mae Paul Williams... Mab Vivian. Rhaid cael cadw siop bloda. Ia, mae Vivian. Sa'n dyn nhw chwaer o. Dwi ddim yn digwydd ar bodlediadau eraill. Pwy di mam modl? Beth bynnag mae'n dweud, mae Colli'r Plot sy'n cronfacha, bennaf, gyfrifol y mael ddeffro fawydd i ddarllen ffuglen ar ôl ysgoen styfnig am flynyddoedd. Wedi mwynhau 3 llyfr y ddiweddar ac yn edrych ymlaen at fwy. Yei. Ni'n dylanwadu ar bobl. Ac i si negas gyn Lowri Hedd, oedd Lowri'n fardd y mis dwytha, dwi'n meddwl, yn deud, newydd fod yn mwynhau dy bodlediad di. Wel, chi, pawb, da'n feddwl. Newydd fod... Excuse me, mae'n Ia, fi mae'n nabod, de. A Sian ti'n arwain mis yma hefyd. So, diolch, Heledd. Pai ti dechrau amddiffyn i, Heledd? Wedi costio ffortiwn i mi mewn llyfrau. Gwychbeth ydyw. Am neis. Ynde? Mae'n werth. Nes i, pan o'n i'n Steddfod, nath Heledd Cynwal dweud bod hi'n gwrando ac yn mwynhau. Yn fawr. Heledd Cynwal? Yep, fi Heledd Cynwal. Wel. Mae'n lyflu, ynddi. Mae'n wirioneddol. Dwi'n jyst yn dweud yna, achos bod i licio Colli'r Plot. Mae'n lyflu go iawn. Mae. Ni'n cyd-weld. Nath i sôn wrtho fi bod hi'n gwrando wrth i gyllenhau'r bathroom. So na fe. Lle bod i wedi glin honna bathroom lan. Gyllenhau'r Colli'r Plot, ie. Hold on, dwi'n siŵr sy'n am beth da neu beth drwg. Handi pan mae'n dod â Bethan Gwanas. Mae rai i ddeud. Mae'n mor weird, achos dwi jyst yn meddwl, efallai beth Heledd Cynwal yn Llai'r toilet fel mae'n gwrando fan. Mae'n mor weird. Dwi'n dychmygu Heledd Cynwal Llai'r toilet i hun, dwi'n sydd. Be, ti'n mynd fe gen i lwyth o ferynion? A ni'n mynd i ddeud. A bathroom wedi sydd. Sorry, Heledd. Wel, yna ni, fi wedi mynd off y Colli'r Plot ar ôl hwn. Teitl y bennod hon fydd. Heledd Cynwal a'i toilet. Dyn ni di wneud dros awr. Dyna ddigon yna ni dydi. Wel, fydd bathroom Heledd Cynwal yn spotless erbyn hyn bydd. O, Heledd Rhyn, mae gwneud cymaint o bechod dros ti ar ôl hwn. Pam nes i gweud hwnna? Ie, yn hollol. Dwi eisiau bibi. Rhaid, dwi'n mynd i chwilio am y toilet da. Ta-ta. Ta-ta. Cymwch o fal. Wel, dyna ni. Diolch i chi am wrando ar Colli'r Plot. Da ni'n gobeithio eich bod chi wedi mwynhau gymaint â ni. Os oes gennych chi gwestiynau, mae croeso i chi gofyn nhw dros Twitter, Facebook neu Instagram. Diolch yn fawr i'r Cyngor Llyfrau am wneud y podcast yma'n bosib a'n helpu ni i golli'r plot. Allwch chi dan ysgrifio i glywed mwy o benodau lle bynnag da chi'n gwrando ar bodlediadau. Chwiliwch am Colli'r Plot. Yna groeso i chi adolygiad i'n helpu ni. 5 seren, please. Cofiwch rannu'n podlediad bach ni hefo'ch ffrindiau a'ch teulu. Mae'r gerddoriaeth ar gyfer y podlediad gan fand o'r enw Bandicoots a'r trac ydi o newydd. Ac os da chi eisiau darganfod mwy o bodlediadau Cymraeg, ewch i ypod.cymru.